Мах саугӕ-сауын хатгӕ дӕр не ркӕнӕм, нӕ къӕхты бын сытӕ оссӕндӕм. Ам бӕргӕ бирӕ дидингуытӕ и, бирӕ пайда кӕрдӕгджи, фӕлӕ мах абон ажурджыстӕм кӕрогы тыххӕй. Кӕрог уырыссагау свербигау, хонынч ма быдырон булк дӕр. Ис ын бур дидинджытӕ ӕмӕ тынг сойджын хъӕд. Сынаджы ис протеинтӕ зӕгъай, сой, минералтӕ, иузырдӕй ӕнӕниздзинадӕн тынг пайда у. Чаще используется в медицине народной, содержит в себе очень большое количество витаминов, органические кислоты, обладает противовоспалительным действием, общетонизирующим. В литературе не описаны никакие последствия ее применения негативные, но все-таки она не рекомендуется беременным женщинам ни в каком виде. Германийы йӕ фосӕн хӕрын кӕнынц, ӕмӕ сӕ ахуыргонд адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕроджы фӕрсы сӕ фос ӕхсыр фылдӕр дӕттынц. Мӕргътӕ дӕр домӕй тынг уарзынц. У сын тынг пайда, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр ӕй дӕттынц. Сӕ цъототыл, сӕ хӕринагыл сын ӕй хӕццӕ кӕнынц, ӕмӕ, дам, аик дӕр фылдӕр ӕфтауын райдайынц. Зайгӕ дӕр кӕны тынг тагъд. Махмӕ хъыгагӕн адӕм нӕ зонынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын аргъ нӕ кӕнынц. Ног тынд кӕроджы витамин С фӕнджай 8 процентӕй фылдӕр ис. Бирӕ рӕтты йӕ хосӕн дӕттынц цингайы ныхмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ йӕ кодтой халсартӕ кӕм уыди, ахӕм хӕринӕгты. Мах дӕр сфӕнд кодтам джы ахӕм хӕринаг саразын. Ӕмӕ фенын, куыд уыдзӕн. Амалдӕй та куыд у? Сусужаг у. Гыццылӕй фӕстӕмӕ сахуыр дӕн. Джизайы мархайын, дам, сылгоймаджы куыст нӕу. Мӕнмӕ уый бынтон раст нӕ кӕсы. Равзарынӕй мӕ бон нӕу, фӕлӕ джи хӕринӕгтӕ куы нӕ хъомӕс кӕнон. Уӕлдайдӕр йӕ равзарын дӕр сас диссаг у. Деликатӕ сызизӕрӕй сын, уый кӕдфӕнды дӕр хорз разыны. Ӕрмӕстдӕр фӕзӕгъын шикардихмӕ хъӕуы ӕмӕ дарддӕр нисал тыхсын. Дӕ бон хорз. Ӕри-ма мын бӕрзӕй хай ӕнӕстӕгӕй. А вам свинину, говядину или баранину? Галы жижа. Ӕртӕккӕ та мӕнӕ кӕрогимӕ ӕносы жижо рсӕттӕ кӕнджыстӕм. Окӕсут ма, куыд дзӕбӕх у, куыд рӕсугъд у. Замонӕг дзӕбӕх жижо нын у, ӕмӕ фехалын уыджени тынг ӕвзӕр. Фыццаджыдӕр уал ӕрсӕттӕ кӕнӕм сӕймӕрожыстӕмӕй. Афтӕ. Молох ӕрвӕрдзыстӕм. Бынтон Иу гыццыл ма цӕттӕ у. Ага. Бафтыдтам ӕй. Ӕрвӕрсӕм. Иркӕс. Сытӕф кӕныс. Мӕнӕ ашырдам. Так. Так. Кола. Стимо йӕ иу дыууӕ ӕртӕлӕгы фӕкӕнӕм. Ноджы сыбӕлццоджы Стимо йӕ быны дӕр, фӕлӕ йӕ быны фӕстаг. Уй, тут, тут, тут. Афтӕ. Мӕ рботухӕм. Нӕ гыццыл бауазын хъӕуы. Афтӕ батухӕм дзӕбӕх. Цӕмӕй йӕм бынтондӕр мӕсыджы рахъора. Афтӕ мӕ кӕхсы нывӕрдтон ӕмӕ бауагътон. Иу сохоты бӕсты бауазын хъӕуы, цӕмӕй йӕхи рымбора. Сохот росыди, нӕ жижо. Пешевариног у. Афтӕ. Афтӕ. Джижо рогӕй нал бахордтон, фӕлӕ Ахӕм фӕлмӕнӕй баззад мӕ мӕхъӕл. Коста, нӕ дӕ фӕнды фенын? Ай, мӕнӕ ма йӕ дон мизын. Фысгӕ дӕр скодта. Къоста, фен-ма. На, фенай. Можно, камера, ровой. Кто так, если я тебя сейчас прирежу? Куду? Вкусно. Тынгу. Жижо фыццаг нӕ фысым, фӕлӕ кӕроджы фӕрсы йӕ од офта диссоджи вдокудто, нӕ? Қалмода. Так, мода нужда жолық кәнжен. Тынг хӕрзад у. Хорз ма зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Хорз куыст бакодтам. Мӕ хӕргӕ дӕр дзӕбӕх бакӕнӕм. Джизайы хӕринаг рогӕй кӕнын, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй мын ӕвзӕр нӕ уайы. Фӕлӕ уын ӕргомӕй куы зӕгъон, уӕд ахӕм хӕрзад хӕринагӕй фыццаг хатт акомзаг кодтон. Ацы джизайы хӕрзаддзинады тыххӕй уын цасфӕнды дӕр куы дзурон, уӕддӕр ӕй цалынмӕ уӕхӕдӕг бафӕлварат, уӕдмӕ мыл нӕ баууӕнддзыстут. Ӕз та уын афтӕ зӕгъдзынӕн, бафӕлварын ӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ уӕ рох ма уӕд, алцыдӕр бӕрзӕй фидауы. Кӕрон къабускаты хуызмӕ хауы ӕмӕ джы бирӕ куы бахӕрат, уӕд гуыбыны низтӕм расайджын. Уымӕ гӕсгӕ джы нӕ фыдӕлтӕ фылдӕр хъасанты хуызы пайда кодтой. Кӕрогӕн конд йӕ сыфтӕ, йӕ тойнӕгтӕ ӕмӕ йӕ дидингуытӕй нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ ма суанг йӕ билцъытӕй дӕр. Скъахтой-иу сӕ ӕмӕ-иу сӕ зымӕгмӕ бафснайдтой. Йӕ адмӕ гӕсгӕ тутургъоны хуызӕн у, фӕлӕ йӕ пайда та бирӕ фылдӕр. Мыдыбындзытӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Йӕ ирд бур дидинджытӕ сӕ дардӕй сӕхимӕ сайынц ӕмӕ джын нӕ нӕ зӕгъынц. Мыд сӕ бирӕ сисынц, ӕмӕ уый тыххӕй мыдгӕстӕ сӕ бынджыты чыргъӕдты алыварс кӕрог сбирӕ кӕныныл фӕархайынц. Ашы уылӕнтӕй бафсӕдӕн дӕр нӕй. Эй!